Paimideașios, tu neașmelen aspărtem urocmă. Discut și arășverașcon ponna mi vuimoci cât însoie căldăto. Pici purga erosâși, vuj mania gurtâși chiuj iosia iurte. Oidole, urocmescuțcom. Артем, ойда шудом. Ойда. Лымы тади, лымылачны тади. Мои? Кышетет. Мерчан чужо, мерчанлачно чужо. Мои? Йыршиет. Дыдык чагыр, дыдыклачно чагыр. Мои? Шиньосыт. Яблок гордо, яблоклачно гордо. Мои? Бамьосыт. Инбам лызо, инбамлачно лызо. Мои? Деремет. Вуюиш ворпо, вуюишлеш ворпо. Мои? Айшетет. Кочо, кучо, кочолачно кучо. Мои? Чулкиет. Кычетон вижмо, Артем, кытыш ваньзе тодышкот. Мон удмурт калып кыржан йосты яратышко. Yirshi, shin, bam are the words relating to a body. So let's learn more nouns indicating body parts. Yir, câmez, shin, șincaș, șinlâs, pel, bam, nâr, pinios, dur, anghes. Is a mouth and nir is a nose, so nir is a face. Mugor, черты, пельпум, ки, чине, гать, маля, гырпум, кус, кук, пыдес, пыд. In our speech, we usually add special suffixes to these words to denote a person whom this or that body part belongs to. We learned these suffixes during the previous season of our course, so I recommend you to watch lesson 7 to get it all back. Mânam çırtıye, tânat, çırtıyet, solen, çırtıyez, mileam, çırtıosmı, tilat, çırtıostı, soslen, çırtıoсы. Os shows that the noun is plural. Ye, yed, yez, mı, tı, sı are the suffixes indicating a possessor or possessors. There are also suffixes ı, ıt, is that indicate a possessor. We use these suffixes with the words of Finno-Ugric origin. Among them, a lot of nouns that indicate body parts. Mânam, yırı, tânat, yırıt, solen, yırız, mileam, yıryosmı, tilat, yıryostı, soslen, yıryoсы. We usually add it, is to the following words. Yır, câmez, pel, bam, nâr, dur, pinios, pelpum, ki, gad, gârpum, pâd. Pay attention to the words shin and kus. They take an extra letter before the suffix. Mânam, shinmı, cuscă, tânat, shinmât, cuscât, solen, shinmâz, cuscâz, mileam, shinyosmı, cusyosmı, tilat, shinyostı, cusyostı, soslen, shinyoсы, cusyosсы. Mugorvile çeber dijdişano.
Ой долаучком, кыжи вуж маньяк юж йосья юртышки башлоос, дыш пармыто. Милямлы юртос Артем. Деч буреш. Моєш. Ношмар ти ужаш коди. Мом куішкішко. Ношмар пермоз. Пермоз чебер дира. Ношмалеш ти дира куїш коди. Єтин леш. Нош диралеш, марлеш ти не лоз. Солеш лоз ворони чебер айшет, дерем, яке шобрет. Тау. Нош та бере ешйос, ой долаучком, кыжи дерем вуришке. Нош ти мар ужаш коди. Мондарем вурышка. Кінли. Ныл муртлы. Богачка баргаранлы вурны. Кулы атледлы бульдарем. Тушкуле. Ну соку коняки вожман олос. Ярам, вожмалом. Ешйос, ожен мыним джоген дерем вурози. Нош содере, ой долаучком мар ужало мукетьосыски башлоз. Ношмар ти ужаш коди. Мон куралеш ектиш мынялеш тишка. Нош кыжи муньо эктыны богатос. Соробот шат? Матю тодишке мара вужманя муньо секто шуса. Майну удаджи вужмоньяла. Нош алиешьос ой долески ромы. Мы нам дище даши нидер. Настя, учка кыче чебер мыным дерем вуризи. Земно, туж януацький шкот. Нош минам поєти ниткельшия? Ма тужи курот авелкать? Ой та одмурт воргорон йос, чебер кыл йос вераны чикут богатышке. Чебер кыльос вераны дыревел, ой до дышец кишьос мес дишкутен тодматом. Ойдо. Таис, дерем. Таизно дерем. Таис, айшет. Таис штан. Таис, кишет. Таис пыткучан. Яке кота. Яке питкук. Пыткучанес пыде кучало. Кишетез, юрекерто. Деремес дишало. Нош танез маркаро. Штанезно дишало. Нош маркаро іжієс. Ижиес юрепоно, яке ижияло. Макем тон візьмо Артем. Пичидырям трозджукши. Еш йос. Таїн та четун сикоурок ми юпум яшкіс. Нула одмурдично пирале вуж меня гуртиш кюж йос я юрте. Сослеш вотес бамзес тишет тоди відеовлиш. Джечле.